Ecche olo 17 tarik, 11 mas 2011 Ingreji. Ei Homola Nogocche manuj tomare dhormo hoda hobar sele aro tomare kormo hoda hobo pore. Ekkan guri ole nigille hoda. Hille dhormo hoda hobar selu aro je ei pani dalananor bisoy nineni hoda hoide bolo. Aro ecche olode tomare hong, ei Changma, jedokkon porjonto Changmagan thebo, sedokkon porjonto Changmaguni dugottun tara ajir oi no paribak. Te tomare hudi hudi, hudi hudi bangi holeyo, je bagi dai tomattun. Gotobare yo indi hoi di jeyo, helle benyeyo hoi duong, te belliyo hoi duong. Hintu hodagani je bujo buji noi. Te senotte olode Changmagun jat Changma ago ejo, are tare hoda ekkore sobai no bujo. Sok se je holeyo hingse hingseyan bari eje tomattun. Ikke olode boidde Changma mote olode budiye nejan, Buddho moteyo bude nejan, manuj nejan, goru nejan, sagol nejan, huro nejan, buro manuj, sigon guru, ekkale Bono Bhanter sijjo ukko nejeyon. Te bhante sijjo nejeyonne bhante loi ullo gore, sibe Bono Bhante je ubodesseni de, se ubodesseni no palai. No palai buli ene nineni, goda dinno togoine no pan. Bel juro hotte hotte bhante hobor pe, te bhante Suppabanna Sutrobo hoi dinedi, jogon togon pagocche gajottun lami anye sibe. Te bhante sekke hoi dette, ei, more judi bichej golle, more judi palele, ei, mo hodagani judi bichej gorine palon golle, honodin bude ni no paribak, pagol no obak. Bichej no golle sibe mui guarantee di no parim, bhante iyen holo. Ta muiyo thik singiri hong, eda pobore yo hoyong, humojje pobore yo hoyong. Pagol no oba, onosono no oba, bude ni no paribak. Te judi Jugo Siddhi Bhanter ubodesseni mani soli paro, ekkore apadoto sokto mokto guri hoi para jai siye. Se karone olode, budiye nineni, areni are, mitte dristi ogyan, jattun dhormo gyan nei, porokal bichej no gore, poran bolar proti sobai meye doyegan nei. Bana ta hudumo te hoj pai, bana ta hudumo ore te arele holonare habi, dobonare habinei, te sibere anibar sai. Tare hoide mitte dristi. Te Buddho Dhormo Songhor pujo bade nana debo debi pujo, dali baja pujo, holonare pebatte, debai jor dibatte, nana odebi ode rokka pebatte, jara debo debi pujo goron, tare hoide Silamroto Promos, Silabrata Promos koi, tare hoide mitte dristi. Mitte dristi jedok bulon mono bidire thebo, sedok bulon dan sil bhabona punyo kormo gorileyo te laboban oi no paribo. Se karone olode te dali dili thik ei bude nejan, hamakkai judi thik bhabe boiddo judi gone duon, gone dinedi hamakkai sotgurur upodes no piye gurinei judi dali di dile je hiju na hiju ferot pan segun manucchun. Hitte bile ferot pan, bude riddhi shokti loi, te tara luge thon doi. Te ferot panne sen noi manjer nak dangor oi. Hintu buttore dile kurobo habi, ateyo do helo pet boron. Seitte olode dali nange tara niyo haja ulle jai jong hebatte goronne ini boiddo gune goronne. Ajole olode. Te accha budo nange habi di. Te je jinissen areye se jinissen pebatte. Te siyen penne buttore habi di. Pok banobo kurobo do te ar hana usit noi. Te eragani hai te ei sette olode tomare hoi dongotte hingse hingsi golle, ei poror bale de no palle, ar ekkan ki somrola bakko hoda hole, ei hoda unni, o hoda inni hoine hojje baje dile manjore nije ek bak pele. Ei se un olode pisaj jormo lonnoi tara, pangsu pisaj. Ei je pangsu pisajchuni nana puruar debo debi pujo golle, se mora rokto, sugeye roktogani tara onumodon goron. Se un olode oi sajo huruo, hali sugor, budo huruo. Ei somosto ini tara phulo pagore pujo golle, se pujogani tara onumodon no goron. Tara goronne jemon ei somosto rokto jot jore, ei je roktor pujogun tara olode onumodon goron, tare hoide pangsu pisaj. He hiju noi hiju loukik bhabe je tara pap oi, kintu je se jinissen hono hono jone je ferot panne, muiyo proman peyong, te onyo joneyo proman peyon. Hintu siyan olode ei ohale tare dali baja dinedi ferot peleyo je poran bola pore, kintu te miridur pore tar je sasti age, tar je bibod age, seni no degon. Ta Buddho mote olode hono dali je uno jinis arele, te lakke jinis siyen arele, tare olode hi gorana, Buddho Dhormo Songho udije batti manana, ba te pholona jinissan pele batti jalemboi, Triratna bondona gorimmoi, ba dege para bhikkhu thele bhikkhure mui siyong dimmoi, Buddhore siyong dimmoi, bhikkhure siyong dimmoi, ba otto porikkar dan gorim. Anye guri hole sunye bunye gurinei nigile diban. Ekkore sunye bunye gurinei nigile diban, hono dali baja diye no pore. Te sudu batti jalele ye oi. Jemon, ei tomar poromando age Bangladeshot sagor. Tumi bichej goribe no goribe toma bepar, ejo sagor age. Ei 7 salot ne hoi salot sombhob, 7 sal oi pare. Mui jeyong ekkan pangot, Banottola sora hoi. Bari jokkor upodrob suot. Ei mo loge aro sijjo ukkune jeyong. Sangadik jokkor upodrob, jeda bade manuj, thiyei de manuj kandoi. Sibere domon gora oye se jokkobore. Te suot te hi oye? Gujje jiye se jokkobo. Ekke elagattun o de peye. Te senotte suot jekke mui jeyong, ekkan agede udo suri. Bor udo suri, sigon udo suri. Sigon udo suri tumo idu Banottola soran mui thedung agong. Te belle uggo mile dukke mile hamot jeye. Hamot jeinei je ta bon, ta jibore hoi jiyede milebo nangan Sompa. Milebo sombhoboto 10 bojor purolli. Baturani jekkoye. Ode ine ta beyune sigon sigon beyune bej pejal goron hini. Ho guri baturani no pare. Oi ta mabo bel juro hotte hotte lungegi saide battun no rane. Ei jotte hu huda hubatta holo, sen hono dhormo sikke nei, mok dara da hoye. Hoine oi ta jibore darboloi pitti. Pidine pidi ta jibo ene ene gur gur andar andar oye. Te andar andar oinei ta jibo poranor meye bej pirebar hine, sodor mabo jekke marer, gorot asroi nei ar. Te jaro bidire sommegoi. Jaro bidire somme bude lugeyo. Se sombare bude lugeyon, lugeine luge hijik hijik hijek hijek jekke dagodon, hono hittedi ro nei ar. Jekke ro nei, boiddo anile, boiddo anine ani gonelak, 8:30 baji jegoi re. Goneine gone mui agonge se soranor, otta murobor puk dagedi, siyan otta pojim dagedi se ghotonagan. Te boiddo honna bile dali de poribo. Dali dile nigilibo, bude lugeyon. Siyen hoinei se Sompa huttobo, ama Hedarmara hiyongo siyot age sibe. Hoide bile, "Noi, noi, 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 dali dile birat pap oi. Joga Siddhi Bhante udije batti mani, siyong mani se, batti mani se." Te jogon togon bile siyen gotte gotte 8:45 bajje. Huroboyo ajjon doi. Dori duroi, habi din sangoro, te muat doine doi. "O Bhante, mo bejibo areye, bejibore pele hille tare dorine dori tore siyong dimmi guri manye batti jale." Hoyeyo, "O Sompa o," guri dakkon somoddi. Sompa, peyon. Nei, attingani ekkena boda botte oi thangocche, ekkena ek silli, perai mojje, suji heyon de. Ei milebore ani, benne poroinne te, ei, te boiddo ja jano, sojjo buji pori dile, otoso no lagilun. Te hikkatte dali dinu thangoronne. Benne poroinne moi du jekke anilo se Sompa huttobo, ejo jeda ikke gabur oye milebo. Ei yenit, e bara dujonit, iyenit, demi jorabu, gal sabanit, hala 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 suji heyonne, rokto naliguno agon suji heyonne. Anyori dori dori suji heyonne. Iju poran goranotto suji hedang muri thangoillon milebo. Te sot moi iyot ecchi, eine te hoyekkan ubodes duong. Ecche te thengani bera hocche, bera hocche guri ade. Dole adi no ja, haro rokto bej tani hede do. Attaniyo ek chille perai doro oye milebo. Te moi iyot eine, te moi iyot hakkon thakkolung, batti jalelak, te bhat gojelak, te hiju ubodes dilung, 2.5 ghontar porendi milebo te sababik oinei oi gorot iri dong. Te jiyon do. Ikke gabur oye milebo, se Sompa milebo nangan. E senotte olode sagor sanyen ghotona aro age do. Te ei ole ong nole je hunor bhikkhu tara ei dhormogan bujine buji manjo idu dhormo hoda hodon. Se bhikkhuno namani soron golleyo buttune eri diban. Sanyen ghotona age do sidu. Sidu porman age sanyen sagor age. Ei se karone olode, mui hoi donge, siyen do gotobar aine hoi jeyong, tomare aro puno puno bar hobore. Te jiyene dali duon, siyen olode hebar buddhi, sile borodo promosko oi mitte dristi. Buddho pujo gorine gori, ei Upogutto bhante dagire udije manoj gorine gori, Bono bhanter udije manoj gorine gori, aro onno onno bhikkhur udije judi manoj gorine gori, judi tumi sibe ferot no po, tahole tar hobal harap. Tuo dali dina usit noi. De dali dibo, te poroborti bejalot poribo. Senotte boiddo gunore honge mui, ei, te boiddo gori paribe ali no goccho. E boiddoyo goron, aliyo goron, siyan do agedi oine hoi jeyong. Te biyei bala, tumi hakke biyei bala o. Biyei biyei o, biyei biyei ni o. Hinu bala no oyo, mo hodagan olode. Te bala hon dokke, biyei biyei, biyei niye, biyeiye biyei niye. Hoj pabi, ador jotton gora guri. Jere siyan obo, jere hoitte roi madamadi. Jodo biyebor darai pudo obo are lungi. Jodo biyenibor darai mo pobo are lungi. Hutteri madamadi obo, bejara ei bala ola goide sekke. Te biyei biyei o, biyei biyeni o, bala no oyo, mo hodagan olode. Aro ekkan olode hi, ei boiddo goro ali no goccho. Te boiddo hare hoi, sigicche goro. Te nana poroare pule pagore, pujo padi de ole pujo padi do. Ar hi ei sigicche goro, jara goro, Norosingho jara, ja jara ago, bekkune tumi jara tara goro, daru badi do, daru tuli do, pani pori habo, siyan hoide boiddo gorana. Mod kebak, gone dibek, dali dibek, siyan hoide ali gorana. Te boiddo goille pap noi, ali goille pap oi. E boiddo ali goronne senotte. E senotte olode boiddo gori paribo, punyo oi, ali goille hintu pap oi jabo goi. Jemon Buddho somoy motte jibok boiddo elo, te ali no gore. Bana boiddo gocche de de. Hitte Buddhor motte te ekko upojukto elo te. E senotte olode, e rukkongo sere sere agon, an ole boiddottun gom gom biden elo do. Ei ali gotte gotte borbad jeyonnoi de tara. Ali, salan dedi goille, hoja hoji goille, daru haba habi goille. Tahole siyan olode ali hoide, ali gorer loide. Hintu dhormo mote pare, bhante boyon no pang. Bono bhante tumi se roichong aisa bhante. Mile morodore ek roni guri pare ne no pare? Boiddo do goron. Bhante otte pare ho. Aro hoide no pare, bhante otte. Parede otte olode sonar songsar tara, ekko dibe puo oyon, milebo osohai. Morotto aro ekko mile loi pagol oloi. Ta agede mukkore hoi no par. Ei sibe loi ek goroni guri pare hor. Akko poro songsar bangi delloi ba gabur mile loi sibe loi paro goroni pare hor. Hintu ene gabujje gaburire hoide ek goroni paro goroni goille bojan pap oi hor bhante. Bojan pap oi. Oi sonar songsar bangi no jebatte, puron mokkole meye duye pudibatte ek goroni guri pare. Aro ekko nuo mok thik gocche hoide sibe loi paro goroni pare, bhante oyede. Ekmatro Bono bhantettun mui iyen bangi leyonge. Sekke mui sromon elung, bangi leyonge. Te iyen hoide pap noi hor bhante, ene dhormo boiyot no pang. A boiyot pap oreni. Bono bhante sul pagana, hridoy pagana, oinne orohot oi age te, goda mon chitto pagi pugoi age. A te hole a bichoi no guribar hudu age amar. Ta hoda je bichoi no guribo do tar jeda bade sirebo sat kotta obo. Sat kotta ole jei dukko sittun bai dukko pebo. Ei te senotte, ai bujile ne no bujile dali bajar hodagan. Hitte buleyo. Ei gonele je hono ekkan udi, gonele je hono ekkan udi. Oi, debedayo doron, kino debotai, pangsu pijese sigun doronne. Mui ekkale ei ekkan jagat amar goda sagalabo pani sugo, ekkan guri gadottun pani hei. Pani hade iyen grihi jibono hoda. Je sot gadegoi, aja jibanu agonne, se jibanugunot heye pani polegoi dod udi. Te gonelegoi nun sidi de pore sot. Bana nun sidi de pore de. Ei singiri gomon. Ene ene 5-7 bojor singiri udilung. Mui hong, more iye no doron ai se dodo debedabo oi. Ekkena sangsara lugedung, buruj tullung. Nitto tarai gorong. Te ene ene siyot mui pani loi ne loi, goda bui hudabot bere bere gadong. Jonam do no ude mor. Ah, no udi. Ene ene 6 bojor pore parapangor. Udilode ekkore poran poranot. Utte te dottan benne gattongoi, gattongoi pire pire oye, dado bora pide dokke. E dekke dekke, hon bulo holo para, e hemanottun dado oye. Anye gurinei. Dado ode ode, mojora hojora hei no parongor ar. Ei, oi gelogoi, se dot. Ma hongor je bor mage se bor pai, Buddho dile no puroi. Ah, olo ebol. Je bor mage se bor pai, kormoi dile no puroi. Buddho dile no puroi, na Buddho de. Hintu no lonne manchi, hintu kormoi dile no puroi de jatte hodagan olode. Je bor mage se bor pai, kormo goille no puroi. Orthat je hormo gore se hormo dukkon no puroi. Obo hormo goille olode dugo hormo goille, pabo hormo dukkon no puroi, punyo hormo goille sukkon no puroi. Buddho dile no puroi, onne je gal matte hoda oye de ji. Buddho bekkunore di, ek dage ye hije kari ari moron. No lon de. Buccho hodagan, Buddho bekkunore di. Eitte hobade tumi, je bor mage se bor pai, kormo goille no puroi, ekko hodai. Ei jen jekke olo, ama gorot do 50 keji, 60 keji, 100 keji, 150 keji nun hine thedo. Hijoj gurinei maja urottun te hei banney, hei manye nun moja parilung, 30 jon nun moja pari, birat pile loi pat dinei hola goillung. Mo bappore honge, "Bare ba, iya sa, hakke muribo to hoboi." Iya saite no parongor. Sere soi tolo, serade soade tolo iyot bije, nunon iyot pori de hongor. Hiye dok dudo, tara nune no paronne bojor bo. Ekka bojor. "Tui paracche seni?" holo mo bappoi. Hoide ettomani puri de de. "Ah, ba," hongor. "Ettoman guri puri duon. Hakke nun pure aro ekjonore dot tuli don," hongor. Ekke bojor jonomo paron para. No dilo mo bappoi pori. Aro dukko hosto gurinei nunoni tulilung. Tulinei tuli mo mabore hongor, "O mile puo." Mui mo mabore mile puo dagong, te more huro dage. Hoide, "Hi huro?" Nunoni ekka buge dagi hongor. Haron tui icchen nun do bugi no parong. Te dole dale buge degoi. Hoide huro hudu jebe, mui aju dagi du jem hongor Ganesh Chandra dagi du. Gelung Ganesh Chandra idu, amar attiyo oide sibe. Te monge o bai, toloi bije, toloi biji. Hi hi hor, toloi bije de hongor bai hakke mori. Toloi bijeye te nunoni di aite na dine gadi dilo. Hoide hi gorana, iyot do dutte bai hongor nun puri diye puribo. Hamakkai nun lagibo hongor iyot. Tui paracche seni hor bai. Etto mani, noi noi bai hongor tui puri de. Te jemon rugi semon boiddo. Te se soal lamba gurinei ekko baj annye goi, bacchole lari lari puri dilo de. Bere bere. Bacchole lari lari puri dilo, puri ne puri. Te nunoni tuli monge bai buge de more. Te buge dilung. Eilung sidi dilung ide goda bui hudabot. Jeni jeni suguno roye, prai 5 din pojjonto roye. Nunoni goli no jai de. Se hoite aja jibanigun dongso oyonne ejo bile don no udi ar. Ekkore buruj tuli donge. E jette romojokro manjore bile bude doran honde. Oi, ei jo 30 nun sidi dinei. Toledi ekkore ami pojjonto saptamulo pani eno pari ar sottu. Nun joye de pani ye. Sanye gocchong. E jette romojokrore ettoman sidi dina usit na, 10 keji, 12 keji sanyori jaga marana, nun sidi dina. Te osubide hi amono? E sittun dhori nebile iyen hon, ije gori som, tiraji ingrejir hoda. Ei sombhob tiraji ingrejir hoda. Bottomane ejo bile udi no pare, haron bek sangsara luge dong mui. Mui do jibanu motok se otte no gorong. Orthat tar nun lagede. Gone dile nun lage bile. Nun sidi dile bile gom obo. Ei dine dine dottan padalloi tarile sok gajo bagol udi jai para udi gelo goi di. Ajol saman ode ode age, samo uguredi docche de. Gajot ulbu deba, se dottan. Sok guri udi gelogoi. Ei mo jinghanit ekkan dod utte de. Ei senotte olode mui ham golle, ebbe jode pode goronge no golle nei. Te Changma hoda mo bappo ekkan hoi. Ijro modadi huro gor, dhormo golle huro gor. Gajot udile aga song, panit bur maille tola song. Iyen mo bappoi hoide. Ijro modadi bile huro gor, dhormo golle huro gor. More hoide o puro bijje oite more eri no dede. Paribe goi nei put, hoide more. Hoide ada podottun judi ejoccho, mui tore ekkale hoide mui tore salam gorim, dhormo guru ijebe. Aro judi tui mo puo occhi, laj gore pora obo. Ei te more hoide, ijro modadi huro gor, dhormo golle huro gor. Gajot udile aga song, panit bur maille tola song. Ei sette mui panit o bur macchong, 67 at pani murot o mui bur mari seyong, tola song. Gajot o udi seyonggoi, mole morong gurinei, 41 jat gajo ugure udi seyonggoi. Ekka thum golle de. E mo bappo yo bili mui olunge bari bulor pu. Bari bulor pu idu ecche ye Homola Nogor agedi bereyegi. Umacharon dai doreyegi. Hondokke bulo pu. Te manje do gajadi udon noi di, gajo goradi udon. Ama bappo am gajo madadi utte goi di. Gajot. Ije goriso. Te gajo madadi utte goi di. Te sigon bile elo ama bappo ittur rajaro pulis jadon. Sekke Pakistano amol. Rajaro pulis jade jade, rajaro pulichun do haje long pant pinne. Long pant pinne manuj dekke sangadik doreye. Omohodo dorai te long pant pinne, hara sekke long pant pinne manuj no dege. Omohodo doreinei dore, te hatte ekko goyem gajot goyem, sindur goyem. Pulichoi no dege para goyem gacchot de utti. Utte goyem gaccho thum oye goi agagan. Goyem gaccho thum oinei pulicho je ejer. Atte goyem gaccho longi pori am gajo juppot somme de. Madadi somme de. Somine somi nirabod oinei goyem gaccho iri di, goyem gaccho hogotto pujut guri uju oye te lang no pai ar. Pulicho jeinei goi, ho, sedam baje bile setta gocche. Gacchotto lami bile nei, ei am gaj lami no paregi. Te agadi utte goi, lami ben nei. Te bile ta boronga bore dage, "O be, more ekka palli, tui hudu, am gajo madat. Hunni uttochchoi, agadi." "O bora paillo. Manje udonne de goradi, tui udochchoi de agadi." Ar olor guri ta, bichoi no gore ta boronga boi. Aro hakkon bade hoibe, "O be, more ekka palli, tui hudu, am gajo madat. Hunni uttochchoi. Jinni uttochchoi ni lami no paroi, agadi." "O bora paillo," hoi bile aro. E sanye gotte gotte, ei, ama bappo boronga boi nahi bachara gocche. Bachara onne nigille ama bappo hanana, haron pet puriyer, am gajo madat. Ha bile hundi udile goi jeyi. Hotte bile u hongotte ghotonagan, pulicho dore ette ette goyem gaccho thum oye longi indi sommong hor bile goyem gaccho are yong ke lami no parong ar. Ah, holo bile pora hobaille. Te, ei, ama bappo boronga boi hijecche dibe bile parbo baj habillo goi, sangu abuje dine te pacche. Ei, mui olunge gajo agadi, gajo dude ude munichoro pu elunge ekkale, ije gori sai bol. Manje udon hoide goradi, te utte hoide agadi. Sanyen ami. Ei se karone olode, hub roji goda guri hoi ama bappo se hodagan, ei se anye munichoro pu elunge mui ekkale, ije gori sai bol. Te ikkine olode, te tumi ei jiyen holung, te tomare do icche je dhormo hoda hobar elo, henjan bor je hoi dongotte hodagani. Ei senotte siyeno je otto age. Haron gajo madadi hene udilogoi, Te ui ta borongabore dage, "O pura hobaillo," hoi bili. Manje udoni de gora di di choi choi de agadi. Bichchej no gore de. Aron hon jukti sara hodagan. Gaccho bile aam gaccho prai 8 at ber age. Ei te lami no pare gi ar sindi. Aro goda biyodot pojji ekkore iri dinedi. E se karone olode ei tumiyo dhormo, puropuri dhormo gori so, te iyot do sero lungi. Tomare se lungi, ama idu judi ole, tomare do birat daga sorot lenga durunore bikke dino puroi para. E 5 poje, 5 poje, 5 poje, 5 poje guri bak guri dileyo, 1 lakh tenga dile hakke puron. Sidukko lenga dur agon Bangladeshot. Tomar iyo se lunge, Bangladeshot dokke 50, 60, 100, 150 judi otto porikkaro got gojele, bojele, sur guri se unore tenga de de, tomar do sangsara lugibe singiri. Ekko moja dele jot gul hodok tenga dollo. Ekko jaga patte dele tenga dollo. Bana denat thagode tumi. Tahole tumi do lenga durunore bikke dile jemon banga puje no hul, tomare do no hule iyo okto obo. Ta hur gurinei danor niyom olode. E dan gorana niyom. Pujo 100 ta dok, otto porikka dan 600 tok, te songho dan 3000 tok. Bekkune nirdisto gurinei ekkan jagat tubeinei tenga un dede dibar jekke mone hoi. Bile pujo bagene dile bile bej obo siyen noi. Te bile mottun bile 100 pujo, 100 tenga dibar mone hoi, tui ekko gabalat de 100 tenga. Te bile tui bile 500 tenga dibar mone hor, 500 tenga ekko gabalat de. Bile bek gabala unot tottun dibar mone hotte hodok 10 tenga dor, bile 50 gabala agon. 50 doje hodok 500 tenga. Tottun tenga gune ala jai 10 tenga. Tor mono dukkon baribo. Tui 10 tenga siyot ekko gabalat de. E ekkan jagat dede dan. Iye do tumi hattol pagana el maji dokken, galaji hattol pagana el maji dokken tenga dede lili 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 jing jing ode. Ju sok tondone para gorode. Ama mujungot singiri gori patta. Bonobhante mujungot jogon togon pele dogoi, sobda pele dogoi tenga budi sanye gurinei. He, ama mujungot. Te nirob dan dibatte ejo ekkan jaga di guccheye guri ekkan jaga debo, suot du ebol bekkun, haron santi sringholan firi ejonga. Hodagan olode se jaiyen do. Ei sette olode tumi de, dan dibar jekke mone hor, te Bihar mondiro tenga, tenga je lage, Bihar mondir tulode, bhikkhu sramon seba gotte. Tenga olode pirithibir moddhe tenga no thele hono jat ikko no sole. E bego dejor moddhe bego gunor jinis olode ei tengabo, hodar hoda. Bekkani tengabo lage jekke ekkan ticket age, ei ikko agalak more boje thobagi, e te suot thoba. Agalak more aro no sinibe ye, gabala. Gabala ikko boje thoba, suot thoyo ebol agalak more. Dole dale thoba. Te singiri o jamala yo no obo, he danani yo bekkan sot tengaun gucche gelak. Henjan je hodagan, te bodrota sohit punyo gorona. Te edokke besringhola, iyot do sero lungi, hi ekko phulo top dele sot dedon noi tenga tange, ubot dedon noi tenga tange. Te ekkan jagat judi dile, ebe dol oide ai. Te senotte hi ar goribo? He tomare hi dan dede hodani sige, na sil lona hoda sige, na sil palana hoda sige, na hi helle hoyonge dokke babona hoda sige, na hojje hereng halani gucche di, na hi dak pire gom guri di, na hi puo baj mile unore puo hudo baje di. Sini amono ham nihi? Na hi paralysis iye unore daru dege di. Te edokkani more ade pade ham baje dui du ele. Ekkore do jane bej goro. More, ei, sidollun o dok goro, sidollun bile sidollun domayo ne bekkan dellelli, bekkan do dellelle bani do more. Gora jugule ba do no taya. Bek hamani more hene bajei do. Eto hi sujug pai bili ne, magana bande pai bili ni. Moj manye sire dette magana, sagol manye sire dette magana, accha accha noi sire dette. Joto puribar manye age mui sire di parong, hono ekkore hada jai, matro sire no donge mon manye gan mui. Ar mon manyan sire dile handoi huttu. Ei sotte sire no donge siye. Handoi diye senotte sire no donge. Te mon manye sire janne moi idu, accha thik age, idu ai, ebo. Mo te to mon manyen judi siri ai, norogot jebe, no siri ori judi hai, gutti jutto ubet punduri obe honge. Ekkobare jonom no handoi ar. Karon sire ele yo norogot jai. A hele go yo asiri ye hele go yo ekkore gutti jutto ubet punduri oi. Jonom no handoi ar. Ar sire dile hai di. E senotte sire no donge mon manye. Uoni bekkani sire dong mui. Te senotte olode ecche do huk gocche guri holung, te dali baja bisoy nineni, gone dile seni je kiju noi kiju je udiye, je uno ye udiye, noye noye guri ye udiye. Te udileyo, te siyen tomare hoi dilung, ecche hoite iyen hoi no pang parar. Record gotton sombhoboto seni goda prochar goribe, anye olode dali baja, dena siyen olode sile borodo promosko oi mitte dritti. Nana purot debo debi te Buddhoyo ekkale onek jormo, Hindu dhormo jadot jormo no loi ki, adi dhormo, gora dhormo olode ki Hindu dhormogan. Homole utpotti oye Hindu dhormogan, hono hiyoi hoi no paron. Homole dongso obo yo hoi no paron. Hecche helle belle siyen hoi dibe relung se hodagan manuj ekka bejeinei No hong. Te Buddho dhormo hi harone jadi madi puru oi, hitte no puru oi, se hodan hoi dibe relung, oi sadhona hoda hoi dede hoi no donge. Te icche manuj ekka hom degongor, belle manuj judi ele, belle te hoi dim. Buddho sason hi harone jadi puru or, hi harone Buddho sason no puru oi, ei jen belle te hoi dim hoda. Helle hoi dibe relung, ui aro ekkitti thandine hodagan, hona bej kom guri, siyen roye. Te senotte olode, ekke tomattun lagibode, ei danor bisoy nineni, dan dena, siyen do hoi dilung, sil palana, helle do hale danor hodagano hoi duong. Ei daliyanor bisoy nineni eto hoi no dim ar, te siyen olode bangi hoi duong. Onek manuj, mor udije manuj tai, hi manuj tai, batti manye tai, ajar batti, siyong manye, balokkani tai, mor udije manonne, bana mor udije manye. More bile seba pujo gurinei phol panne se iye, bana ak tengayo proti bojore 26 hoite prai 50 lokko tenga moi udon noi tenga. Ije guri so. Hoi 26 lokko hoite 50 lokko tenga paron, hono hono bojor. Te ese janye gurinei pojjonto ak tenga, manye tenga, manoj gurinei iye haman gorongor, dole dale hebele, bandere hiju dimmoi, e sanye guri manoj goronde. Te phol pan, 25 hoite 50 lokko, agedi 7-8 lakh guri pet, edak sanye sroddha danor tenga. Ikkine, goto bojor sombhoboto 50-or ugure jeyon, 50 lakhor ugure jeyon. E sanye guri ejon. Te ek dage 7 bojojje manye, 10 bojojje manye, sirei no paron. Sanye guri manye bugut gurinei muri janagoi, sittobot, siyot sittobot monot thai, ole unole preto ule jan. Te mui hotte mor udije, judi manile, Bono Bhanter udije judi mano, Upogutto Bhante dagi udije judi mano, Buddhor udije judi mano, tumi Buddhor udije, Buddho dhormo songho soron loinei loi tumi hiyongot batti jalla goi jo, sire jebo tahole, hono osubide no obo. Ar judi nana puro ar judi tumi toma indi se toijong agradi seni hoyegoi hodagan, toma tong tonge Changmaunore. Hotat kale judi tara sanye, sobone sobone manon, ba pottome judi tara oggenot puri ne puri, sugor manon, sagol habi dena manon, te Sindi pujo manon, Trinath pujo manon, Buddho Dhormo Songho, o Upogutto Bhante dagi tumi sejjon somudro tolat jeda ago, Bono Bhante hoine. Aro hudu agon jogodot, Sotguru. Tara namani ginine gini tin jur batti angele ye obo. Mui bile ogyan, mitter harone dugot porine, sagol habi dina manyo ong, biyodot porine, huro habi dina manyo ong. Sei manyegan, o Buddho, o Dhormo, o Songho, sen pappan no guri, ja oye mor bul gocchong, oborad gocchong, mui homa sang, mui manyegan sirengor, batti jaleba sen no duri, duri patto gino yar, se debotai. Siyan olode habi de no puri, ui habi donne olode hebar buddhi seni olode. Taji hebar buddhi. E sanye guriyo manye sire pare. Oi, hono osubide no obo. Te bujjo do hodagan, sanye gurinei sire pare manye. E jemon idu Bharodot, uyu, Lokki Suri, Donomoni, Donomoni, agedi BJP elo, ekke BJP noi. E Lokki Suri, Naba adamot. Te maro uguredi. Ei je Priyolal, sona, Donomoni beibo sombhoboto, ei Nokkotro Sala, Tripura rajyot thedogoi, te sanye gurinei sobone sobone moj manye. Ekko moj manye, ene sibe sobone sobone 7 din te somoy loye, se Priyolale. 7 din bile somoy de debe dabu oi, pani di bile baji jatte ta pobo ne honna. E 7 dino pureye, pureye, se dinne bile sobone degelo de aro. E 7 din pureye, tui more moiccho no doi, helle dibe habi di hebe. Aro dibe baredi. Ene ene dibe baredi, te aro dibe sobone sobone manye, aro 15 din somoy loye. Ode debe dabo 15 din somoy de, tumare somoy no dim ar hoi. Aro 15 din pureinne, aro sobone degeye, tinno habi di hebe ebaro. Ene ene satto oyon noi mui habi dena. Ar tar pokke sombhob no or ar, mui habi dena. Te rukko tenga lagon, jekke bure no ejer, e jere Priyolal lage bekkun dala osugo doille. Siyen Tripura rajyot. Te bekkun jekke dala osugo docchuon, iyen budoi 6 ingrejir hoda obo. Te ene ene je daba debele suni, moj magonne tattun. Ei siyen oi, uboi neiya, ei te elo Tripura rajyo mui jekke Sajek Amtola jeyong, ei siyen Nokkotro holo, Donobindu holo, he, hongor siyen Buddho dhormot age, sire di para jebo. Mui sire dilung, Priyolalore hogojo sekke anya han bailor hoda no elo, mobile no elo. Te land phone-ot phone gocchon noi, Priyolalore ho, tui idu batti jale de hongor, 3000 batti ana baje duong, dori dong battigun. Te honge Priyolalore hongotte hoba je donge, idu tumi batti jale du, satto moj habi dena no lagibo ar, je jokkoboi sobone degai, je buttoi sobone degai, hobade Joga Siddhi Bhante idu siriyonggoi, te siredi tai idu jeyong. Joa Siddhi Bhante idu je, tattun jamai oi loilang makko goi. Ei siyen hoye hoye. Ta Priyo Lalore, loyan phone phone guri dinedi, te taiyo sidu 3000 batti jaleye. Se hoite Priyo Lal lage bekkun gom oyon dine dini. Pirettun. Gom oinni oi, ei, se ekkore moj kaba hono sobone yo no digai biliya, no hicchu yo, ijeb guri so ebo. Jokko une manon dok. Omohodo ei toma hega boga Changma une yo no manonne. Jemon Hanjama sora siyen do senne. Siyen do bana bana jokko neta unore hoi donge mui. Hoi donge uju guri jekke manuj mori jadon doi. E, Kub rajare hoi dile oi, Jokko raja olode Kub, utturedi thai te, indi thai, ei je Kub raja, te Buddher upasok, te Srotapotti margo phol, ei Kub rajare hoi dile ham sej oi. Jemon iyot sangadik judi Bharot borshot judi gondogol udile, prodhan montrire hole te ekkan jagattun no jebo ji, hoi dile juro obak jete. Ei je anyane Jokko unore bej jut, omonuccho upodrob. Te mana pore bicches golle hak omoitto phol pai di. Ese manuchchune bujo manonne, Hanjama sora igunni. No manile do para jeye. Hon Bangladesh, aro se bade uri jebot, Gongram doro delunge mui, ije guri so. Te siyottun hobor o peye, ei, do, hoi bana hono loge loge ham sej guri de oye, hoi dile ham sej oi de ji. Senotte tumi judi gom manuchor o, tomar abot bibot ele ami hobor pele hoi no dibong na. Jemon iyot Nilobhodro age, Silchurittun. Je toma Bharodiyo manuj. Tara adamot ekjola manuj gare no purodonne, sigon guro, ekkere sigon guro jer jer oyonne sedok mori jadon. Nilobhodro dagi sromon ela, hintu more iyo no hondoi. Ene ene hotat guri bile monot utte mui hoyonge se ek bojor agedi, sanyan abot bibot judi ele, sore no batte bibot ele more ekka hobor andu. E moidu jiyonne. Jedinne moidu jadon, Joga Siddhi Bhantere hoboran hoide, se hoite manuj sombhoboto hom mojjon, hiju mojjon, moidu lungondoi, edok gulon dagi do bijol lugibi hongot tumi. Hora hajara, noi iyo hogi. Edok gulon agode, sombhoboto 30 jono ugure na hukku mojjon. E hoi ek dino bidire. Hoi don noi, oye obo hongor no, ei sittun dori no moron siya, uyo Silchuri. Duro duri noi, ei. Sujo sen dagi ada, se manuj ikko age. Ei Nilobhodro age. Ei sanye porjonto sohoj oi, se omonusso rug oi de siyeni. Ui doctor oi do, porikke golle bile pneumonia oi de. Side porikke golle mori jan no hon. Hi pneumonia ar malaria? Ekko udai juru o puribo. Siyen age je Buddho dhormot. Orthat sotto kriye golle, mui ja no bujode, no janode, ja pap gocchong, janyong sunyong bucchong hoite mui hono oborad no gorong. Mor sei sotto kriyar darai omuk jagat omonusso rug oye, bibinno upodrob oye, sei sotto kriyar darai gom ok, jogon dogon gom oi pai. Ar Dodoru rajare, Kub rajare hoi dile do hoda nei ar. Buccho hodaga? Tai ikkine olo, ecche dhormo hoda hode, tomare poribejo hoda hoi dilung. Je dhormo hoda nije di paribo goi. Hono osubide nei. Tai ikke ja hok, je hodagani iyeni hoi dilung, aro bobissotedi judi ejana hadile iyeni jahate nuo nuo guri hoi no pangi. Iyeni ekkena dole dale monot rageba, goda pogodang guri dibe. Buccho hodaga? Tai ikke ja hok, tai tomare jen holung, jara nahi siloban, ei Triratnor proti gobir sroddha bichchej thebo, dole dale achoron guribe, tarare hu debe dai, sobone dege no paribe, hu debe dai, luge no paribe, pangsu pijede, suji hei no paribe, ei milere, iye proti milere dene handoi honne ji dabanani hala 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 ranga ranga guri, ei je pangsu pijas, se pangsu pijaje. Haron miliye maje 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 tara ei gala jan do, ei jeni handi pangsu pijacchun, ene ene suji jande, dene honde. Asole sigun olode pangsu pijaj, ei sigun hamre janne, pangsu, ei milere. Ei sigun olode thik bhabe ottosil palele, thik bhabe ponchosil palele, se milere yo hono sanye thaga ure no paro. Se pangsu pijacchuni. Silor teje, silor teje, gyanor teje sen akromon guri no paron tara. Ei sen hino dorana usit noi. Sanye jonosongkha jittur agon, peredo songkha sittun bej agon. Gono peredo songkha. Sanyen pered agon. Sanyen pangsu pija, manob kul, kulottun peredo atta onnoi de tara. Se karone olode sil loi thele, Triratnor proti gobir sroddha loi thele, achoron golle hono debo jokkoi dori pattak noi, bude luguon, hega boga, onosono pitte morare bude lugonne, onosono hega boga, buluk sulugore luge paronne. Hintu gom bereni manjore no paron, buccho hodaga? Haron tumiyo boli boli songorare do he no pare ji, handa marinei. Sudot tubi hogun je he pare de. Se nette tarayo birat shoktisali olode, tara to settoman atter nei. Debota jokkottun Triratnor ugure at tulona, Triratnore hana, obohoron gorana tarattun shokti nei settoman. Atter nei, jemon handa mariye songora mari no paron. Buccho hodagan, tarattun settoman sedam nei. Ui sudot tubi dokke pele maron de. Recche re pek, pipiriri pek, pele maron de tara. Tai ikke ja hok, 11ta baji gelo goi, henjan bela hoi dilunge hodagani. Tai ikke ja hok, tomar ja hiju tumi hoda sunile, e hodar upodes sunile, upodesor punyor phole tomar ihokale somar suk santi firi ejo, dhonor suk, jonor suk, rejjor suk bekkani soyong sompunno firi einei, yogale suge santiye theinei te, bobissotedi jahate hono dukko doja osanti no peinei no pei, jibonore dole dale birbicche gurinei rokka guri paro, ei hodagan hoinei hoi thum guri dilung ebol.